mega kaisa mega gathering mega mass gathering sini kumlungo sini Maharashtra ni je Loji Mumbai sini o kumlungo gathering mani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei sini taku koroksa samununi Sonda Joy Tripura bo baro phaimani no samununi ingkai achomsa borok o program paimani pore parau kifil phaipuro Kilimurate mongja kamini kecaro malkung by malkung nanglayai bo kisa bokrok injur sungka thui peka mai kisa phatika abono chung bo ukologo phaimani borok no nugoi thui phaimani nugoi chung gari bathak diwai sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolai ni no ngei tamakhainai chini gari o boksawai bono o mongya kamini chini YTF ro borok jotesto sajok khika borok ni saitok Mumbai mangnai chongoro borok ni sapthar Mumbai no o mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bithiro ri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samunani borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike pati tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai khano khaika Dapur bo zaman saksuno jubaka oroni sini borom genang dapur Polokes de Borma bo ham kaina naika supka biti logrika asa kelayo daptino bo o kesarok dikoreng kana bo nong kai chung sungmani brone gari to jetolane brone gari to alto tege o gari ngangkai brono khudamani abongha agortla digi thangopo ingke agortolane feman se bo agortlan payment femane chaira jagna bo saya di jagai brownie gari mono kisah speed tangai sore di kata gari tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisah bokrong nangka padi tangga bobu kaham kai seiman dia nin para boro tahu an para kai pusing govind bare rasmani nung bo constitution iklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tuidul tong kayak nung ako tini boroni phaimani meeting phaimani khumulung meeting kiro phaimani tabo narok abo bahai keng khani na abo bokroko kiro phaipo gari thaisa beskang op tung sodai bathuja bo bathuji nenya bathu taira phaimani o gari no sisini ruka Ugarin to jumbo lokal arman ya botot turu kabot saya kira saya berat juga.